Na tũisonga na mbee, mwana wa mũnini wa president oyu ũtonya kũmanyĩka nesa wĩkalĩlwe nũũ kĩmĩao kwambĩĩa wa kelĩ ũũ ũkĩte. Koti wa ĩũlũ waumya ũtw'ĩo wayo no kana kũvetanga mũvũvũano ovisinĩ ũũ katĩkatĩ wa ũthũkũmi wa mũnini wa president ũnang'ũthũlilwe Rigathi Gachagua na mũnini wa president mwoloote Professor Kithure Kindiki. President William Ruto kwa vakuvĩ syumwa ilĩ oyu ethĩĩtwe atesa kwĩta Gachagua kana Kindiki aketĩka ovisinĩ ũũ, vala ũito wa ĩkoani ũkamanyĩka kyumwa kĩĩ twakwata na ũsũngĩo wa kũtũa kũkwatĩkana. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. When you look at the speed at which Rigathi Gachagua is being hounded at office, it's like the story of Simon Makonde. You remember that story? One who died, who was born on Monday and by Sunday he was buried. Mũnini wa president wanyuviwe kulanĩ mbĩtu na aĩthw'a kĩthitũ Rigathi Gachagua nĩũendee kwĩtanany'a na ũthatu wa president vamwe na mbunge mbatũkanunĩ sya koti ĩtina wa kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ mbee wa kyumwa kĩmwe kĩvĩtu. Gachagua nũla wavetangiwe kuma ũtongoinĩ nĩ mbunge ya seneti e sivitalĩnĩ wa Karen. Kwĩsĩla mawakili make, kyumwa kĩĩ kyonthe matindie mbee wa mbenji ya asili atatũ ma makoani kũkĩlya makũlyo ĩũlũ wa kũvetangwa kwake kuma kĩvĩlanĩ na ũndũ ĩkoani yĩĩ yaĩle kwĩthukĩĩw'a no kana akwate haki. As long as the bench has been appointed by the Chief Justice who has declined to follow the fair process for purposes of appointment of the various judges to sit, there cannot be a valid appointment. We were not treated fairly. We were accused, we are played to the gallery. As a result of the accusations and indictment that we are played to the gallery, what effectively ended up being glossed over is the question of our own submissions. If at this time we have some people who feel very strongly in the camp because that they may not get justice before you are told, please walk out. Don't continue to get accused. Mũvũavũano yu nĩũendee kwĩkũmbĩla ovisi wa mũnini wa president, vala ona ĩtina wa koti kũũngamya silikalĩ yavithya ũla ũtwĩe e minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Professor Kithure Kindiki, vamwe na mĩvango yonthe ya kũete sula imbya ovisinĩ ũũ mevo athũkũmi eũ. Kyumwanĩ kĩĩ, athũkũmi onthe ala manaĩ ungu wa Gachagua nĩmanaũngamiwe wĩa na kũsiĩĩwa mayĩkonya na ũthũkũmi ovisinĩ ũũ. I am aware that a judge seated in Kerugoya, another one seated in Milimani, gave conservatory orders staying the proceedings of the Senate, which effectively means I'm deputy president. But the president, in total violation of the court orders, viciously withdrew security around me, again, to cripple the functions of my office. He ordered through the head of public service, Felix Koskei, that all officers in my office be sent on compulsory leave. Yesterday, last night, all vehicles assigned to officers who work under me were impounded to cripple the office of the deputy president. I don't understand this level of viciousness to a man who have been your deputy, who helped you to become president. Mbatũkanunĩ sya koti, mawakili ma Gachagua nĩmanaleanile na ũndũ mbenji ya majaji atatũ ĩla ĩkwĩthukĩĩsya ĩkoani yake ũndũ yanyuviwe. Na kelĩ, Gachagua endaa asili atatũ ma makoani makoanyw'e na angĩ eũ mayosa ũthũkũmi ũũ, aiweta maimũnenga haki ĩkoaninĩ yake. We would be satisfied if you read them even verbatim, so that the world knows that these are your complaints against the bench. It reads as follows: Whereas I was not aware about the relationship between the Honorable Justice Mrima, who is among the three judges heard in this matter, and the fourth respondent, that is Kingi, it has been brought to my attention that the Honorable Judge and the fourth respondent, Speaker of the Senate, are very close friends as demonstrated as here under. For one, the respondent attended the wedding ceremony of the judge and he took a photograph with him. Number two, in a post on social media, he indicated, Please accede to recusing yourselves so that another bench may be set up to adjudicate on those issues. Maũnungunĩsyo ala maneekiwe etheka onthe na Gachagua yu eweta nũkwĩkĩa avĩlũ mbee wa ĩkoani kwambĩĩa kwĩthukĩĩw'a Wakelĩ. The applications for recusals are hereby disallowed. The said applications in one above are hereby fixed for hearing on 29th of October 2024 at 10 a.m. in this court. Leave to amend appeal is hereby granted. Ĩkũlyo yĩnene yu nĩ we ũla wĩtwa aketĩka ovisinĩ ũũ nũũ? Nĩ Gachagua kana nĩ Professor Kindiki? Ovisi wa minista wa ũsesei wa nthĩnĩ ũla ũtwĩe Kindiki o naw'o nĩ mũthei kumana na kĩlingisi kĩĩ kĩendee, na yu ayumbe vamwe na spika mbungenĩ ya katĩ Moses Wetangula meenda koti ĩnenge ndaĩa ũnyuvi woo wa kũmũvetanga Gachagua na kũmũvĩtũkĩthya Kindiki kwosa mwanya wake. 282 members of parliament against 44 said Kenya must change. In the Senate, 53 senators against 13 said Kenya must change. Surely, numbers in a democracy must have meaning. Sitaki kuongeza maneno mingi, nataka kuambia tu wana Tharaka Nithi, mbele iko sawa. Na vakuvĩ mwei ũmwe yu maũndũ aa onthe maendee, President William Ruto ndaaĩsa kwĩkony'a na ũneenany'a ũũ kwa ũmĩlu. Ateo ethĩĩtwe ĩvinda ĩmwe kũthi ĩngĩ ailũmĩlĩĩlya ndeyũmbanĩtye o na vanini kwĩkony'a na ũteti vamwe na ateti mena agenda ya mũaanĩko. We are one people, and Kenya is one united, indivisible and sovereign nation. Tumesema hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya migawanyiko, hatutaki siasa ya ubaguzi. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.